hintay amin ikanta, ragsaken kapya, pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbag na. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti maudi a Domingo, ti Oktubre, siglutan tayo, dagiti amin nga pakaasi tayo, iti Apo, babaan iti panagdebosyon tayo, iti Santo Rosario, ni Apo Santa Maria, Birhen del Rosario, tinagbalin, nga nabilag, nagkamkamangan tayo, iti panagamamiris tayo, iti biyag, kan panagserbi ni Apo Jesus, tapno napnuan ayat, nga iruknoy tayo, dagiti panagtalagtay kan pamati tayo kan kuana. Kat may kanawa tayo tayo nyaman nga pagpigadan, ti bagikan kararwa tayo. Ti panagkatipon-tipon tayo, iti nasanto na misa, agyaman tayo, iti panangikanawa na kada tayo, ti amin na peggad. Itultuloy tayo nga italag kan kuana, ti agdama nga suot, ti pandemya. Agtultuloy mo, ti panangidawdawat tayo, kadagiti amin minatay tayo. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo, tapno may kari tayo amakiranod kadagiti na santo na misteryo. Agkompesarak iti Dios aman nakabalin amin, ken kadakayumat kakabsat, tasyak nakabasulak iti panunot, sao aramid ken liway ko, basul ko unay, isungag pagpakaasya ken Santa Maria agdanay na Birhen, kadagiti amin ng anghel ken sa santo, kan kadakayumat kakabsat, tay kakasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katala na kamamin nga iturong iti biyag ng agnanayon. Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Gloria iti Dios ti kangatuan, kadito'y daga kapya, kadagiti tatao anaimbag, ti panagnaknakem na, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukbaban daka, daydayawen daka, agyaman kam ken ka, gapu iti naindaklan, adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Dios, nailangitan nga ari. Dios Ama, aman nakabalin amin, ket sika Apo mia Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios ket anak ti Ama. Gloria iti Dios ti kangatuan, sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami, sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy arararaw mi, sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Iyan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios,
Ama. Amen. Kumalarag tayo. Manakabalin amin, ket manangasi a Dios. Nawan ti panulong mo, san miya mabalin ti agserbi as ipupudno ken ka. Ipaay mo kadi, taagturong kami nga awan ti pagbidutan mi, ti pananggunod mi kadagiti inkarkarim. Gapo ken Kristo anak mo ken apo mi, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao. Bayat ti panagbiagyo, masapul nga agbuteng kayo iti Apo a Diyosyo. Da kayo ken dagiti kapututan yu, ket tungpalen yu dagiti amin alinteg na nga ited ko kada kayo, tapno mabayag to nga agnaed kayo sadyay. Denggen yu ida, da kayo nga Israelita, ket ikagumaan yu atong palen ida. Iti kasta, nasayaat to ti kasasaad yu, ket agbalin kay to anabileg a nasyon. Agnaed kay to met iti nadameg, ken nabaknang adaga. Kas inkari ti Apo a Diyos, dagiti kapuunan tayo. Da kayo nga Israelita, laglagipen yu daytoy. Ti Apo ket ti Apo laeng ti Diyos tayo. Ayaten yu ti Apo a Diyos yu, iti amin a puso yu, iti amin a kararwayo, ken iti amin a pigsayo. Di yu lipatan dagitoy abilin nga ited ko kada kayo ita nga aldaw. Ti sao ti Apo. Ay ayaten ka, o Apo, apigsak. Ay ayaten ka, o Apo, apigsak, ti Apo ti salakan ko. Isu ti bato as sariked-ked ko. Ti Diyos ko ti mangsalaknib kanyak, kas may sa akalasag salakniban nak. Umawag ak iti Apo, ket kadagiti kabusor ko isalakan nak. Agbiag ti Apo, madaydayaw ti salaknib ko. Ti Diyos ti salakan ko. Ti kinatanok na, ipakaamuyo. Ited ti Diyos ti naindaklan abalaygi ti ari na. Ipakita na ti di agbalbaliw nga ayat na iti pinili na. Ti maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Iti daan at tulag dagiti papadi ang nagsasaruno ang natutukan. Tani patay ti tubeng, titunggal maysa anang ituloy iti trabaho na. Ngem si bibiyag ngagnanayon ni Jesus, ket permanente ti kinapadi na. Isut gapuna nga pagkurangan, ti panangisalakan na dagiti umasideg iti Diyos. Babaen ken kuana, agsipud tagbiag ngagnanayon, ang mangibabaet kadakwada iti Diyos. Daytoy nga ti kangatuan apadi akasapulan tayo. Nasantuan, awan tulaw wen mubasol na. Naisina dagiti managbasol ket naipangato iti labes dagiti tangatang. Saan akasla kadagiti dadduma a kangatuan apadi. Saan ang masapul nga inaldaw ang mangipaay iti daton ang maigapo. Umuna, iti bukod a basol, ket kalpasan na, maipuunmet kadagiti basol dagiti tattao. Impainan anamin pinsan ti maysa a daton, idi indaton na a mismo iti bagina. Tudingan ti linteg ni Moises dagiti tattao, nga adda pakapilawan na nga agbalin apadi. Ngem ti kari ti Diyos a sinapataan na. Anod udi nga imay ngem ti linteg. Tudingan na ti anak na anaaramid, nga awan pakapilawan na iti agnanayon. Ti sao ti Apo. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay,
ket amin to maite. Ket amin to maite tuken ka. Hallelujah. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Maysa a maestro itilintag ti masidag ken Jesus ket sinaludsod na. Anya kaditi kang runaan kadagiti bilbilin. Daytoy ti kang runaan abilin insungbat ni Jesus. Denggem Israel, ti Apo a Dios tayo isulaeng ti Apo. Ayatem ti Apo a Dios mo iti amin na pusom, iti amin na kararwam, iti amin na panunot mo, ken iti amin na pigsam. Ti may kadwa akang runaan abilin isu daytoy. Ayatem ti padamatao akas iti bagim. Awanen ti bilin anang nang runa ngem dagitoy. Agpay sudayta maestro. Kinuna ti maestro iti linteg. Pudno ti kunam amay maysa ti Dios ketawan sa bali. Isut gapuna anasaysayat at ti tao ayaten na ti Dios iti amin na puso na, iti amin na panunot, ken iti amin na pigsana. Ket ayaten na ti padana a tao akas iti bagina. Naimimbag nga dayo atong palan dagiti dua abilin ngem ti mangidaton iti Dios kadagiti animal ken kadagiti dadumapay a sakripisyo iti altar. Nadlaw ni Jesus as simungbat as sisisirib ti maestro iti lintag. Isut gapuna kinunana san ka nga adayo iti pagarian ti Dios. Kalpasan da ito'y awanen ti nakaitured nga agsaludsod kan Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Aduna Domingo ti napalabas manipod idi sarsaritaan tayo nga dan Jesus kan dagiti adala na nga agdaldalyasat amapan sa Jerusalem. Ita nagkadanon dan di Jerusalem. No taldiapan tayo, no sublya-sublyan tayo, tinapalabas, manipod iti panagdalyasat, iti dayta nga dalyasat, iti dana, iti dalan, ngagturong iti Jerusalem, dalan, dana, gayam, ti panagadal, panagsursuro, kas disipulo. Isusurot ken Jesus, kas adalan, kas pasurot, kas estudyante ni Apo Jesus. Taldiapan tayo nga namitlo nga daras, nga inpadtuna, inpakaamo na kadakwada, ti panagtutok, ipapatay na, ken ti panagungar nanto. Ket iti dayta nga namitlo nga daras, adda dua nga milagro ti panakapaimbag, ti panagkita. Di muna di Bethsaida, tay naudi, di na pana Domingo, di jay Jericho. Dada ti poon ti Jericho, umulidan, iti Jerusalem. Ket daytoy dagiti panursuro nga naminado nga nakita tayo no kasano tagbalin nga adalan itatta konteksto ti maudi nga lawas kaaddan ni Apo Jesus sa Jerusalem ti ayandan. Manipod di Jericho di nakaulida 24 kilometers 8 nga oras nga sangaten da ti turod bantay ti Jerusalem sa diyay dayjay adi dada dayjay Betania. Dinamag na sidagan ti Jerusalem, dinamag na 3 kilometro ginggana Jerusalem. Mapanda na ala iti da dyan, nagsakayan na nga urbon na kabalyo, kalpasan na Domingo da dyan, kalpasan na Lunes Santo, di dinapan na kinirat amin nga tagtagilako, tata Martes Santo. Daytoy ti konteksto na adadan iti Martes Santo
Ti daytoy nga panursuro idi adadaman di Betania panda Jerusalem magsublida di Betania di ti nagdagusanda ta adugarod nga tao ti population agarup 400,000 ti population ti Jerusalem idi first century ket kadagiti muno nga siglo ket sa mapanti ag pilgrimage di jay nga nasurok nga 200,000 di kumunol-kunol nagkadado nga tao so nga dama da jay nalabit kinapatangda di balay da Lazaro, Marta ken Maria di jay da nga nakidagdagos so sublida di jay nga makidagos sada mapan Jerusalem iti bigat di data naudi nga lawas ti kaaddan ni Apo Jesus. Idi adda da Betania nga napan daytoy maestro iti lintag a nagsaludsod may panggap iti kang ronaan abilin. Sige da nga ti mapan panunot tayo na may panggap kadagiti bilbilin 10 commandments. Naman lang nga 10 commandments ang lang sa nga pulo ti panangurnos da kadagiti nga bilbilin iti amin nga aspeto ti panagbian. 613 amin nasurok nga 300 dayay kastoy ti aramidem samo aramidem daytoy ken nasurok nga 248 dayay kastoy kuma ti aramidem daytoy ti sanmo nga aramidem so nagadu nga linlintag sa nga daluson 613 anya di kang runaan kuna daytoy nga bili daytoy nga maestro iti lintag ket daytoy iti insungbat ni Apo Jesus denggem Israel Shema daytoy iti expression ken adda iti puso dagiti amin nga Hudio denggem Israel ti Apo a Dios mo isulaeng ti Apo ayatem ti Apo a Dios mo iti amin na pusom iti amin na kararwam iti amin na panunot mo ken iti amin na pigsam ti may kadwa kang runana bilin ayatem ti pada matao kas iti bagin ket daytoyen ti pundasyon dagiti amin-amin nga panursuro ni Apo Jesus maipapan iti kinadisipulo. Nantay iti nga Domingo iti daytoy nga lagipen ken rambakan tayo ni Apo Santa Maria Virgen del Rosario ayat bilin ti ayat biag ti panagayat ti maisuro kada tayo ayat nga masansan ken amutay payen nga mariknatay payen nga nadaduman kasla na intawan launa yan dahil nga ayat tadapay dagiti panawan nga nauma akon awanen ti ayat kon kamo tayo ang no lumabay no agpukaw no agbaaw san nga ususto nga ayat tati ayat agnanayon ket masansan nga ibagbagatay lata nga ti ayat ket dayta ti anag na inted ko amin para ken ka. Ti ayat ket panpanunutan na jay imbag ken pagsayaatan ti ayaten. Ti usus tong ayat ket biruken na jay pagragsakan ken pagimbagan jay ayaten. Di tate nga makita no dadumahan samet nga jay pagimbagak. So jay maminado nga ibagbaga tayo nga jay baro no ayaten na jay balasang saan na nga iruruman. Saan na nga sipaken jay raya-raya. No podno ngay ayatem raumam salwadam iyalikakam. No sammo ngay ayaten sidaem dadaelem saan nga sustong ayat. No podno ngay ayaten nak itedmon ay madi mangal alilaw nga ayat. Ta sino ti agsaya at siyamet. Di pagragsakak itedmo ti pagragsakak noy ayaten nak na. Kano ti agayat ket no siyak noy ayaten ka kitaek je pagragsakap ang birukok je pagragsakap makita yo tilubong tayo na daduma ket manggungon odmet je ayat no adda pagimbagak ken pagsiatak ay no ay ayaton nak inted nami nga pagsiatak manggun ti agay ayat kitaem je imbag ken pagsiatam ni Apo Jesus ni Apo Dios kinita nati pagimbagan ken pagsayaatan tayo aramidin na ti amin, ipaay na ti amin. Agpaay ti pagsayaatan tayo. Adda, masarsarita ken mais istorya nga sa nga pulo nga bilin ti ayat. Taldiapan tayo. Tadi kay tuke di maturog ken mabisinan. Mayat-mat nga dalmanan ken review anya ti ayat. Umuna, take your time. Ti ayat kumaket saan nga kaslabagyo.
Kuno bagyo, whoosh! Kuno, nalpasan. Daanin sa paspantong paspasan kuno na, may mabaling na yamat nga. Ti ayat ket matutor, ti ayat ket kalmado. Ure pa jay panagluto, panagdalos, ngagdardaras, saan nga ayat? Dinardaras mo nga linuto, inapoy akabarbaro, nalodet, nabasa anak kusel. Nga ti ayat mo, masapul nga, take time. Amamom nga nalaing. Nagtinext da namin dua, iti Lunes, Huwibis, kaya dati agkasaran, Diyos ko manang nga asi. Anyat tadaytan. Nagkiniday dadi jay punsyonan, ting, kunana, I like you too. I love you, saan ka nakatira? Dadanon na kami, nalpas tayo. Saan amot mabalin? Totoren. Matotor, take your time. Di panagayan ayat, masapul nga amamuam, tuturem. May kadwa, masapul nga saan mo nga bekelen, gay ayatem, sa mo nga tenglen. Sakit samat di babae nga kayat. Jay babae nga kayat kat tenglen na jay ayatem. Napudno nga ayatan nak, isardeng mo daytan. Napudno nga ayatan nak, san mo aramidin daytoy? Apo kasyan na kami, niyamatin. So agin sisingpet to, madaya lalaki, inton ararman na, inton sinong batanan, idam. Inton agasawa dan, ore mangki di asawa kamaten, nalpas ka. Saan ko mga mangteng-tengel? Ano, papaaram ka, kung mahal mo ako, alisin mo ang mga bisyo mo. Oo, mabait na ako. So, data bambantay. Nyati ay ayatem, di bisyo na, wano isuna. Daitan na ulaw na daduman. Mangteng-tengel. Kahit kog bado ka ti pink. Kahit kog pukis ka ti kalbo. Kahit kog naa, anyamat. Nyamat. So, daita. Nadaduma di agasawa. Aging ganang agas asawa da. Agtintinengel da. Dapat may sasukainan na amin di silpon nila kay na. Iso hindi ko anakin lumang na mo di may sa. Naglaing. Delete. Kung na mo alatay, damagam siya baling nga silpon nga pang checks. Iso nga, madi, ti ayat hangag teng-tengel, paangsem, jay ayatem, jay ibon, no bekelem mapisit. Iso nga, waya-wayaam, no ayatem, paangsem, waya-wayaam. Awanan ano teng-tenglem di oksigen na, maungkel, ti mabiit, mabalo ka. Ti ayat, hanga mabalin, ti inlay basul ko, siya kami ti makimbasulan, inyang arod siyakon. Nga mabalin, nga agum awan ti pen na, awan ti sakit tinakom na. Ay, nagdagsunan ti agayaten, no ada inyang arod anusak, ay ayate umat, anusak. Matay ka ti mabiit, maataki ka. Agtubo ti kamurom oray pukasyan na kami. Hangka mga barito kung balasita ng 30 taon mo, agkamkamuro ka, apaya, dajay garod. Ado ti Wano 28 pay laang nagaduugad na datamuging mon. No agabay kay nga agasawa tata kita data asawam. No mano ti ugad data muging na. Kas jeti panang parpariko mo ta asawam. Kita dagay daan nga balasang awan ugad na. Awan. Dagay pa duma nga balo, diya mo na iris ti ugad na. Diyos ko manang nga asi. Hindi na balo na awan mo ti ugad di ulo po kasyan na kami. May kapat, ipiksam, exercise feelings. At nga minum, sadan tula ipiksa intuno na tayo. I love you, lakay, imorkana pay. I love you, lakay, I love you. Ore mano nga iprintam nga t-shirt nga I love you. Hindi si bibiyag. Ay, adakan lakay. I love you. Express your feelings. Gaputa diya express the feelings da. Kitaan nyo ko nagado agrup-rupangat, agbarbarigsot. Saan lang agasawa? Ore lagi community. Community ti brothers, community ti sisters. No handa nga may piksat, oy sister, I love you. Imbes nga I love you, ti ibagbagadan, I hate you. O si amin di sub-sub daw. I hate you.
Kapilitan lang nga kabalay kata kadwa kati asosasyon. So daytan. Masapul nga ipeksam, i-express mo. Happy anniversary nagadupay agasawa nalipatan da pa di anniversaryon. Hindi ka asawa da malagip da amin manseri nga manseri dapat ke celebration 1 week tan 2 weeks tan. Sumulang rambakan da pa jadi dumat everyday alas 3 di sinungbatan nak. O 1 day tan alas 3 di sinungbatan nak 2 days tan. Rambakan da nati 2 days tadi mat agbayagan ti 1 month kada 2 months dagiti relasyon. Iso nga milagron ta nag 24 hours nga si tayo tayo ng 24 hours miracle na yon. Agasum nagnobyo dati 1 day nagdakkel a milagron so bilbilangan da bilbilang atay niya nga rod Lunes nga sinungbatan na Sabado nagsinadan. So nga masapul ngamin nga ipiksam. So nagapo ka na kimisa, lakay, ti sao ti apo kamay panggap ti ayat. I love you lakay. No mo kaya nga kison dito, jumuging naman. Takas la pinaturog mo datay buridek mo. I love you anak. Kisom jumuging nahaan. Nung ipiksam. Ipiksam. Dagiti normal ken natural. Kita am dati nabalong agbibiyag gamay maysa. Awang pangipikpiksaan na tayanan, kanayon nga kasla demonyo na kami suot. Atay baka nga balo nga taga Poblasyon Norte, ay apo, kanayon nga seryoso ti rupa na. Binigat pa nga makimisa, nung kasla nagdakson ti krus nga awi na. Haman, dali na mo ipiksa di ayatan, I love you karuba. Nung kung kurana kumao din nagragsak. Awan talaga narikot na mo ipiksa. Kita am to pa di may santo I love you sabong anabang lo. O kita ikan kanta na pay kadagi sabsabong. O dati may sang agbibiyag dagi masitas na ti kasasauna. Hindi nagbagyoan niya nga ngaruan niya nga dungaw na natay kano dagi masitas na. Agasem dinungawan na pay dagi masitas na. Tay may say dinayano di baka na in puti-puti po na di lanot di jay tinged na. Magpakamatay na ako, namatay ang mga baka ko. Amo na nga nga mapugsa gelanot iso nga kunwari ang pakamatay laang nataayop lang dayta kunana kita ipeksam express your feelings. Kuno galit ako sa iyo lakay. Bakit? Nakita ko kasama mo yung ex-girlfriend mo. Tapos nasukainan ko sa cellphone, nandoon kayo magkikita kayo bukas. Bakit? O makiminatay kami bukas kasama ko. Dikit am nyamot. I-express mo na makapungtot ka, si atom ngay baga, Mila, mabadbad tripaking ka, Apaya Bernard, dati ginitaam, nagsakit to tiyang ko, magibagam paano sa mo nga kaputi, dati ibagam ipeksam, natang kaya gululi mo, akay tagtagarilatan. Okay. May kalima, ay kat, iti panangbukal, iti siningad, kumasapol, ti panagkita, look at the beloved. At dapat agasawa, di dapat kitkitaan ti tumunggal maysan. So nga, kitam ka nagpatag nga kitaam. Nubalo kamatan, kitaam di picture na. Oh, kitaam di picture na. Uri makita mo lang yung picture na mata. Ano mo kaya nga kita yung picture na daytan. Ada boyfriend mo. Imagine, iti-it. Itawon na yung balo. Naki-boyfriend. Kakibkibin na nga agpalpalama. Gapo ka no ta, awan mo asawa na, awan asawa na. Gaputi kapapasyarda nga agpalpalama. Hindi ko na inaram na, so duwada nga agpalpalama. Agkibkibin da. Dua nga balo. Umumay dama dito eh. Man, magpayag palpalama. Agaya na yan. Ang didalatan nagkasaran. Agriri kanoma dyan na adatawidin na nga daga, may raman kanopay. Sundalag kasaran, danto ka inagaw dati tawidin. Masapul kanoti, panagkita. Kita ang jay ayatom. Tam ka nagadumag ka, kita kan kanta may panggapti panagkita. Yeah?
Panagkita. Nyari panagkita. Kitaam. So nga tayo iti meaning na look at the beloved. Lagi ano, kaabay mo man na asawa mo, kitaam. Napatag ti panagkita. Numakit-kitam, jay ayatam. So nagpatag ti panagkita. Kitaam. Kitaam nilakay mo. Lakay. Nagwapo ka man ita. Orange ta sapatos mo. Sila ka nagtrabaho di PWH. Pink ta pantalon mo. How lovely you are. Green ta badong. Pinakuluran pa ita buok mo. Iti blue. Nagmayat. May imagine mo. Anakarkaro ka pa'y bakit. Kaslabarot na kita buok mo. Ta simpre ni bakit namutin ko. Yung pa-spread out na amin di buok na. Selama pan agsala nga magkikontes ti Miss Universe o di na pinipintas manan. Taam, makitkitam ka di. Di mo lang amin makitkitam na raduma ka da madi. Puro madi. No makitam ko nga, nagramyag tarupam bakit. Oray si kalakay, red amin tamatam. Nakabut, buteng. Kita man takaabay mo no red. Matay bakit ita poblasyon norte red sa amin di matana awan sa pay ti puraw na kun kita amtuman ni bakit usipa kita am norte. Number 6, saan ka nga madandanagan ken mabutbuteng no napunno ka kano ngamin iti dandanag ken butbuteng. Ala baka insuka anak nila kay kon. Ala baka napukaw ni bakit kon. Ala baka ay napunno ti dandanag ken butbuteng napudno nga ayatem napudno nga agay-ayat napunno ka iti tured ken namnama awan ti danag. May kapito sursurwem ti dumngeg. Adumanan nga agayan ayat tinawara ti ayan ayat da tanagbalinda nga tuleng. Tuleng. Ya kamo ano apay nga ibagada nga nagaduti no kano agasawa umununa nga matay jay lakay natay titileng ken tutuleng kuno da ang komo, apay nga dado ti balo nga babae. Imuna nilakay na. Apay nga imuna nilakay na. Impatay na. Tutuleng. Kan titileng. Gusto nga talaga. Masapul nga dua kayo, ag diningag. No, agsasao dya may sadenggam. Gusto nga nilakay mo, katulengan, bad sign. Ningamin baka na, basta sumangpot nilakay na. Ayan na. Diyan. Awan. So, di ba nagbaling nga tuleng nila kay na. Kung kunanan na. Basta nagdamag di baka na. Ayan na. Gampay lang nga tuleng. Idi agsinsinyas ni baka nan. Bulusok. Ada katarak ko. Ang kumakita. Ada katarak ko. Isong ahan na pa kitag pa-opera di katarak nan. Tamakita namin ti sinyas ni baka na. Ayan na. Dan sumasapul dumngeg. Ti aspeto ti panagayat no talaga ngay ayateng dumngeg. So nga kanayon ko nga adapt earbuds, cleaning buds ta no. Nga more no kurikuram. No talaga nga pilpilyon na juding ganan. May kawalo ket san mo nga pukawan di kinamauyong di tauneg mo. San mo nga pukawan the child in you. Agkatawa ka, agay-ayam ka, ay ket pataudem nga kanayon ka nga naragsak. Tanuhan ka nga naragsak, iso na jay tipon ti atake di corazon. No awanan ti ragsa mo, tapuro alipunget, buringet, ngarenget, unget. Kuna da iso na jay, iso nga kanayon ka mga naragsak. Nagpintas ka bakit? Kunam lataa, naggwapo ka lakay. Kita umlaangat. Kaslangay talaga ano nga mga pukawan, the child in you. So makita yo, no da bakit? Nga nakasir-seryoso, kasing-singising ti init. Jay rupa na, kasla lumlumnag jay init. Sige no lumlumnag jay init ka. Lumnag manan jay init. Agmay-may sa kalatan, nakapimpiman kapay. O di siyempre bumaba di abagam, bumaba amin.
Ngam bigbigat kasing singising jay init. Suming-singising jay init. Dinagranyag ko majerupam kadamatam. Ngam saan? Ay nagliday. Naglidayan ti agmay maysa. Sana sabayan ti pangres. Apo. Ay nalakakamaatake. Ngam ni baga to sepa, oray bumabaket, gapota kanayon nga umisisem, kanagkatkatawa oray may mesa, si bibiyag latta. Iso na giti makaabot ti 92, 96, 98, apay, kunada. Agis isem da latta, katkatawa da ta. Hindi kanayon nga nakamisiot, 48 pay laang, kunanan. Haman, oray na baka kureng at taga-poblasyon na Sor, ate ko tinagan na. Kurason, tinagan na. Kuring. Kanayon nga nakaisem. Ada pa yung na. Kanayon nga naragsak. Mas asyana, dagi nakaisem. Maglangan talaga iti mamadre tayo, kanayon mga nakaisem. Magasam no madre ka, sa kanayon ka nga nakamisuot, ayapo. Adapay mayangag madre. Ayapo. Diya ang agmanmadrin, apaya ka na, yung kasla na ilunod, musua. So, kita ang bagta nagragsak ni Sister Tessie, ni Sister, ni Mother Telma, 25 years, into November 4. Gasum, 25 years nga madre, ngam kanayan nga nakaisip, kung nga nala tao, kita, no, mumdag katawa, nagragsak. Ngam noangkan nga katawan, ay apo. Salamula Biyernes Santo nga extended. Intero nga makatawan 365 days, Good Friday. Apo kasyan na kami. Nitultulado naksabay ta ubingan. Good Friday. Kita aman no Good Friday ni lulang mo, mamat. Di ka agamak, number 9. Di ka agamak kadagiti panagsisinopyat. Tamabalin nga agsungani, dayay panunot, dayay kapanunutan, ti tumunggal maysa. Han mo ngagpapada, anya nga rod. Ang kita ang mula dagiti presidentin. Ada makagusgusto kini Pacquiao, ada makagusgusto kini aglalaok, kini Lacson, ada makagusgusto kini Pink, aglalaok. Pagduduma nga panunot, anya nga rod. Ipapili mo, agpapada. Taon. Nga mga gaputa, sabali da, handa nga kadwa da ita. Ay madi. Aga kadwa, sabali la ang di panunot. Mabalin nga, agduduma di panunot, agduduma di kapanunutan, nga mga iso ti mga ramid, nga madadaal meten da di langan-langan. Haan O di pa agkakabalay, may isang agkakabalay, nagpadi di may isa. Katoliko, kadwa na ni inang nga katoliko, di tatang na pastor, ti UCCP, uri lang nga nagpadi pa dito katoliko, di tatang na pastor ti UCCP, di kapsa na nga may sa iglesia, di may sa pa agnana walon sa nga relihiyon, so ang ecumenism, da di pamilyada, ecumenical family, agasam, nga may sa dalata nga pamilya, uri agduduma, da di panirigan kan pamati, uri agasawa, niya nga rod na inlove ka, katoliko ka, sabali pamati na inlove na, kasabali ti pamati, ngom jay puso da ay ayatan dati tumunggal may sa naunag nga rin na number 10 ay kita umat dano agasawa kayo mat adamat kina seryoso na mat kina manakam nga mabalimat ati abalbalay agasawa kayo 25 years yung agasawan maawatan mo laka ay bakit amo mga nagadoog kras kanyak bebe anak latan orita agawid alatan tuy balay tayo. Kung pasaray umyana, diyan ti makakursunat, ay madimot Hamet agnakam kamata. Talaga nga choice. Ti ayat, kananakam, desisyon, hanga puso-puso laang, pangedeng, masapul nga danakam na. So napintas mo't nga review tayo datoy. 10 challenges of human relationship. 10 commandments of ayat. Dagita, sa nga pulo nga dagita. Mupay, sa nga pulo damat adanatandaanan nyo, sapay basta kita nyo latang nga, ti ramot na ti amin ket pagragsakam di imbag di ayatem denggem san mo nga tenglen kita emta adalata da jay ragsak jay childlikeness da jay kaungganyo
amoy latati agkanta, agragsak, agkatawa. Kita amta sa mga kunkontrolan, sa mga bukbukelan, awan ti pagdandanagam, agtalek ka, di ay ayatem. May salang aming nga basis, ngamin day ti relasyon ko yagasawa, ngam iti amin, iti relasyon day ti gagayam tayo, iti relasyon day ti padatay nga tao, kitaan tayo lata, day imbag kun pagsayatan na day ay ayatan. Agayat tayo, kat iti panagayat tayo, iti debosyon tayo, iti Santo Rosario, tuladon tayo, iti panagayat ni Apo Santa Maria, kini Apo Dios. Iti inaramid ni Apo Santa Maria, iti biyag na, inted na ti biyag na, para iti plano ni Apo Dios. Ureda tayo, tinakaisangratan tayo, iti tibiyag tayo, iti plano ni Apo Diyos, iti tunggal maysa. Ada misyon, nga nangayaban na kada tayo, dayjay, no ayatan tayo dayjay, no biyag tayo iti sidong dayjay nga ayat, at da tayo, iti ayat ni Apo Diyos. Mamatiak, iti Diyos Ama, Ama na kabalin, amin. Anamarswa, iti langit kandaga. Mamatiak mat kan Yesu Kristo, abugbugto nga anak na kan Apo tayo, at imaw teramit ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Virgen. Pacikmat ti Santang Iglesia Katolika, ti panagrinano dagiti sa santo, ti panagkapakawan dagiti basbason, katadanto mat panagungar ti bagi, kan biag nga agnanayon. Amen. Kakabsat, no awan ti ayat, awan ti serbi tayo. Kumararag tayo iti Apo, tapno ited na tinapaypay so nga ayat iti puso tayo. Kuna tayo, Apo, denggem ti kararagmi. Naanos ken naasi ti ayat, saan amanagimon, napalangguad wenno napasindayag. Itrabaho kumadag iti obispo ken papadi, daytoy akita ti ayat, kadagiti kameng ti simbaan, kumararag tayo ti Apo. Apo denggem ti kararagmi. Saan anaalas wenno naimot ti kababalin ti ayat, awan empen na asakit tinakem, saan kuma nga ipagarup dagiti addaan ti turay, aman nakabalinda, nga Apo ngem napakumbabada, nga agserbi, kumararag tayo ti Apo. Apo denggem ti kararagmi. Ti ayat saan na nga pagragsakan, ti basol ken kamali ti sabali nga tao, ngem pagragsakan na ket di ti kinapudno. Dumegdeg kuma ti panagayat, dagiti nasawaan, iti tunggal maysa kadakwada, kumararag tayo ti Apo. Apo denggem ti kararagmi. Kanayon asisasagana ama makawan ti ayat, agtalek mangnamnama ken ibturan na amin adumteng. Masarakan tay kumati na imbag at alugading dagiti padatay a tao, kumararag tay ti Apo. Apo denggem ti kararagmi. Awan pagpatinggaan ti ayat, agpatingga dagiti paltiing, aggibos to dagiti panangi kasaba, lumabas to dagiti pannakaammo, alaen kumati ayat, ti Apo dagiti minatay tayo, ket makilanglang da itinailangitan apadaya, kumararag tayo ti Apo. Apo denggem ti kararagmi. Diyos nga mami kitaan na kamatat taom, kas kunam uray dagiti pagkurangan kan basol da ay ayatek ida. No masursuro da ti agayat iti tunggal maysa, kas panagayat ko kadakwada, dakkel to abalagi ti pinarswak. Puno maapo ti puspuso mi iti ayat mo. Amin iti dawatan mi gapukan Kristo nga Apo mi. Amin o Apo, nga insagot mo, na may ken rigat, wen amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko kinaimbag. Daytoy ami sa pagyaman, Apo iyawat mi nanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi ken dara.
bunga ti banong, kenling et mi, idaton mit altat, hanap nuan sudi, amin aragsa, ladingit mi, ikay sa miken ka, o Diyos nga apo mi. Tiday to'y ami sa pagyaman, apoy awat mi nano mo adaton, sa nga umawa tibagi ken dara. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno na gito'y daton tayo, makayayo iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Makayayo kadkan kaapo daytoy apan nagsakripisyo mi, agbalin ko mga ubog apaggapuan ta kaasim kada kami, gapuken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo, agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pununay amay kari katrumbeng anong mikat pakay salakanan mi, ada kami ti amin na tiyempo kan diso, agyaman kami kan kaapo, na santuan nga Ama, manakabalin, katagnanayon na Diyos, gabuken Kristo nga apo mi, tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi, babaan iti panakayanak na, pinukaw na ti basol mi, babaan ti panagtutuok na, himpay na ti dalan, ti agnanayon na panakaisalakan, babaan ti panagungar na, inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi mulikan kang amana, makidanggay kami kadagiti anghel kana sa santo, kantami timno ti panakaydaydayaw mo, kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin apaharswa, ti langit ken daga, napnuda, iti pakaydayawam, usana, iti kangatuan, madaydayaw ti umay, iti nagan ti Apo, usana iti kangatuan. Pununay Apo, abig ka akinasanto, si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatan mi nga ipaimo ta Espiritum, amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam ket ipaimo ida kada kami, abagikan dara ni Apo mi a Jesucristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinanana. Alaan nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isu mayawat to may paay kada kayo. Kastama tagalpasan di panang rabida, nang alay iti kalis, nagyaman mananken ka, san inted kadagiti disipulos na ket kinanana, alaan nyo ket uminom kay amin iti daytoy, taraytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agdanay na tulag. Isu may buyat to may pay kada kayo ken iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbason. Ramilin nyo daytoy apang ilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, babaan ti krus mo kanin ka panagungar, inakam insalakan, siga tinanubot iti sangalubungan. Ti panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kami, tamay kari kami, nga dad iti saklang mo, ket agserbi kami ken ka. Dawaten mi Apo, tada ka mamakiranod iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysa nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pom Apo ti iglesyam iti sangalubungan, parerayam tayat na anadyusan. Laglagi pom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Obispo mi kanami na papadi.
Laglagi po maamin, apimusayan, awato mida, iti sidong mo, apakakitaan ken ka, iti rupan-rupa. Ipahimumat, takaasim kada kami. Maikari kami kumaamin, iti biyag ngagnanayon. Kan makiranod kami, kanenggasatan, a Birhen Maria, ngena ti Diyos. Kan nagasat nga usay nga esposo na. Karigiti nagasat nga apostol kan sa santo, ang nagapudno, ang nagserbikan ka. Makikadkadwa kam tukad met kadakwada, ang mangitantanok kan mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesucristo anak mo. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo. Irok no imiken ka man nakabalin nga ama, kami nadayaw ken gloria, tiagnanayan nga awan, tinggana. Kas may sa familia, awagan tayo ti Diyos, kas sinsuro ni Apo Jesus. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumati nakam mo, dito daga akas sa dilangit. Idam kadakam ti aldaw itoy, pikanen mi ti patinayan ng aldaw, pakawanem dagiti utang mi, akasmat pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan nga manugod iti sulisog, isalakan na kamket iti dakes. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan. Idama si ayat tagapiyam kada kami. Babaan ti tulong taasi may lisikam kumay ti basol. Kat may kanawa kami iti amin ariribok. Kabayatan nga urayan mi tinanamaan mi kinagasat. Iya ine su Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinanam kada giti apostoles kapyati batik kada kayo. Kapyang agapukaniak titid ko kada kayo. Sana rin iti basol miti kitam no di kiti pamati ti iglesyam. Kirikas mayan nurot iti pagayatam. Ipay mo siya si ti kapiakan panagkaykaysa. Si kang agbiag kanagari tagnanan ngawan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayan kumangad da kada kayo. Ipayo ti kablaw ti kapya iti maysa kan maysa. Kapya, kapya, kapya. Kordero ti Diyos ang mangikat karagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos ang mangikat karagiti basbasol ti lubong. Kakabsat ko at ni Apo Isus ti Kordero ti Diyos ang mangikat karagiti basbasol ti lubong nagasat ti anayaban iti padayana. Apo jak manikari nga manikakaniyak Mirimay sana saom mapaimbag tuntukan. Bagiken dara ni Kristo asalakan, inkamawaten hasang kagimungan, sapay kuma tayti daytoy apa.
Kumararag tayo. Tinaraunan na kami, Apo, kadagiti na ilangitan na sakramento. Ituloy mo kad, ti panangisalakan mo kada kami, kadi pa na kami tiragsak ngayon karim. Gapukan Kristo nga Apo mi. Agtugaw tayo. Mairing pasto nga rod, amin, nga panagsanto rosaryo iti sisa, maging gana iti rambak ti Kristo nga ari, dito parokya tayo, into no November 14, di kalawaan nakasagana, amang pasangbay kada tayo amin, iti panagdadagop tayo, ti rambak Kristo Rey, para ti ili ti Santa Cruz. Ti kolekta nga ibilin ita, ti CBCP, para iti pagbaludan, dagiti mangiwanwanwan, iti obispo nga makipagtatrabaho ti opisina ti obispo para iti prison awareness. Naramidan tayo dati nga special collection, tulong tayo kadagiti agap apostolate, kadagiti pagbaludan, kun tulong kadagiti sibabalod. Dagiti mismisa tayo iti November 1 ken November 2, Lunes kan Martes, kaslam lang iti schedule ti misa ti Domingo. Awan ti anticipated, and mismisa ti daytang aldaw. Ito no Lunes nga November 1, 5:30, 7:30, 9:30, kan alas 6 ti sardam. Kastamat ti 2, 5:30, 7:30, kan alas 6 ti sardam. Dati kopya, handa nga naitid kanyak, dajay iti 1, ti Nobyembre, agmisaak, iti alas 4 ti parbangon, tanawan ti mang tiliw kanyak, dajay simenteryo. Di makaringaw may makimisa, umay. No, siniran dajay sango, adadalan di likodan. Intero nga dakkel nga ruangan, di likodan ti simenteryo. Agmisaak ti alas 4. Manipod alas 7 ti bigat, aging gana ti alas 6 ti malam, na batang-batang ti tunggal barangay, nga mapanaglualo. Ken adalata ni Reverendo ken siak. Adalwalo, no, kas pangarigan dajay Bayugaw Este, Bayugaw Weste, uno Este. So dati agmisa dito iti 5:30 ti bigat. So mapandaryay 7 to 8 ti batangda. Netan 7 to 8, 8 to 9, 9 to 10, aging gana ti 5 to 6 ti malam, ada batang ti kada barangay. Nga mapan nagluwalo. Di barangay, sudah meten ti sumbrek, may sa oras laang. Dagos pumano damot laang. Pantay ilwaluan, natay dalang uruden sa tay baybayan. Mapantay ilwaluan, mabutin kay nga sumbrek, ijerwar. Noon da kay pastroken, di kalsada. Basta da may kabil di jay nga paglualuan, kan da panaglualo, kan da pagwarisan, kan panagwaris. Ta ilwaluan tayo ida. Ilwaluan tayo. Mabalinto pa iti mapanje Dolomiti. O pangaribo nga tattao na pandajay Dolomiti. Dolomiti Bay. Ya Manila Bay, pinangan. Awang mati pinangan nga mapan makiminatay. Kaninja ka mo amalaksid no, da mikrobyo nga tajay simenteryo, unja mo no, mabutin kayo. Baka datay ti mang mikrobyo kanya dam. Anyway, mapantay glualo. So, damisa di jay chapel ti suyo. Pari dang agdadagop tayo simenteryo, agdadagop tayo jay plaza ti suyo, misa tayo di jay, sa tayo mapanwarisan di jay, labos ti alad. No, anda kay pastrikon. Ngayon kayo ti sumbreg, nalawang-arwangan di likod ti Campo Santo. Ahong pala alad na. Mailili-out pa ilaan. Sa mabalin. Iti 1 ken 2, dabatang ti tunggal barangay, idawalwan ti pastoral leader, ken dagiti manaridwid, ti mapan manglualo. First quarter, tinga ti oras, ken last quarter, Santo Rosario, ken di karkararag paraminatay. Iti aramidan tayo ti 1 ken 2. Alas 3 ti malam, ada misa di jay, no may parit, di jay Campo Santo, di jay chapel ti suyo. Alas 4 ti parbangon, mapanak agmisa. Kadwak ti sakristan. Kan dagi jay makariing jay. Tano misaak amin dagi amin minatay di jay. Campo Santo. Alas 4 awan to pelang ti polis kabang tilew. Mga tilew niya. Inso agmisa, inso ikaranagan. So,
data ti schedule tayo ti 1 ken 2 nang rugin dayay aramid ti sinodo so amin tayo amin nga sisa amin nga barangay aramiden tayo dayta nga panagipaset tayo iti iglesia tayo dayta nga panagpapatang para iti sibubukol nga iglesia paset tayo dayta ti Apo adda kumakada kayo bendisyon na kay ti manakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa intayo ti ayat ken kapya ti Apo. O Maria na libnos ka, nalasbang na pintas ka, himnas mo. Kararat ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak unimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbab itinadyasan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Indaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti karawami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapuan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, agamitin nyo daytoy apang ilaglagipyo kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol,
kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasututuin ti parabor, agian kami apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, di babagi misagot mi, napod no ken tutungil kami, at tuy ka magsagdan kami, o apo. Kami tinatuma adiso, itanon iti saong ken panagservi. Ni Maria, ni Madarabag nagsakni, agsak na tigil ayag ti misyon. Lima kasutuin ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, iwag pag-ibisagot ni, napod makin tuloy kami, at tuy kang sasalanang kami, o apo. Amin nasagot, inukulit-itit mitlubo, inalintik, kinasanto, ken kalinaay. Ang iba'y punasingal, ang mamatitilubo, palagayat ni ti para tao. Masutuit parabor, agyaman kami apo. Magsutuin parabor, agyaman kami apo iti binim. Misyon, ikakit mo iti puso, di pagpagim isagot ni, naputukin kami, at tuy ka masalan kami,